Тускъаты Таймураз абон ис куыстадон балцы республикӕйы районты. Бӕрӕг кӕны ног социалон объекттӕ арӕзт куыд цӕуы, уый. Хицауады сӕрдар уыдис Рахизфарсы районы рынчындоны. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Уымӕн фарон президенты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй радих кодтой 17 милуан сомӕй фылдӕр. Ног бӕстыхайы сараздзысты хирургон хайад дыууын бынатимӕ, реанимацийы ӕхсӕз бынатимӕ ӕмӕ сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн хайад. Уым та уыдзӕн 15 бынаты. Уымӕй уӕлдай ма Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта Беслӕны дыууӕ рӕвдауӕндоны. Дзырдтой рады лӕууыны фарстайыл. Нырма дӕр у ахсджиаг. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхӕйтты цур фӕзындзӕн ног микрорайон. В районе реализуется концепция вот такого пространственного развития. И здесь помимо вот, собственно, детского сада будет построен дом по программе переселения из ветхого аварийного жилья. Планируется строительство школы с тем, чтобы вот так гармонично подходить к развитию муниципальных образований, городов и создавать условия и для образования, и отдыха людей, и получения иных услуг, то есть создание условий для повышения качества жизни. Дзӕуджыхъӕуы та Тускъаты Таймураз ӕркаст дыууын скъолайы куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Бӕстыхай сарӕзтой 80 азы размӕ. Фарон ӕй цалцӕг кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Абоны бонмӕ бӕстыхайы сӕр ӕмбӕрзӕны куыстытӕ ахицӕн сты. Уымӕй уӕлдай ма къултӕ дӕр байсӕрстой. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ фӕуыдзысты сентябрмӕ. Бӕрнон адӕм уый фӕстӕ араст Национ музеймӕ. Уым дӕр арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Нырма уал дзы цӕттӕ у иу хай. Ацы аз ацы Барӕвдз кӕндзысты дыккаг дӕр. Иннӕ азмӕ та зӕрдӕ ӕвӕрынц, куыстытӕ иууылдӕр кӕй фӕуыдзысты, уый. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы тарнизты диспансер. Ног бӕстыхай арӕзт фӕуыдзысты ацы аз. Уыдзӕн дзы 276 бынаты. Диспансер аразынц федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Радих ын кодтой иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомы. Тускъаты Таймураз бафарста, куыстытӕ афоныл фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый. А по финансированию какие вопросы? По финансированию вопросов нету. Ежемесячно предъявляем акты выполненных работ, и УКС решает. У вас взаимодействие с Минфином? Какие-то задержки с платежами? Нету. Документы вовремя принимают, все? Все нормально. Хорошо. То есть идем по графику? Да, я думаю, идем по графику. Опасений с вводом своевременным нет? Нету, нету. Я думаю, мы не подведем это точно.